Dysgu Cymraeg bob dydd Gwener. Capel Pendref ydy'r capel hynna yn Rhuthun. Heddiw, da ni'n mynd am dro yn gwmpas y dref. Getia San Peder ydy rhain, a dyma eglwys San Peder. Mae eglwys wedi bod yma ers 1284. Middleton Arms. Mae pobl yn galw yr adeilad yma Lygaid Rhuthun, oherwydd y ffenestri. Dyma lle oedd y llys barn yn y canol-oesoedd. Mae'n bosib gweld olion y cochredd, lle oedd pobl yn cael eu crogi. Tu allan i'r banc mae carreg hiail. Dyma lle wnaeth y brenin Arthur lladd hiail. Hiail oedd gelyn Arthur, a hefyd roedd o'n frawd i Gildas yr hanesir. Dyma nad clwyd y dref, y tŷ tyfal hynna yn Nghymru. Mae'n bosib edrych o gwmpas y tŷ sy'n dyddiol o'r 15fed ganrif. Adeiladwyd y castell gan Edward y Cyntaf fel llawer y gestyll eraill yng Ngogledd Cymru. O ddechrau y 15fed ganrif, ymosodwyr ar y castell gan Owain Glyndŵr, pan wnaeth o rhoi dreth i gyd ar dân. Chalwyd y castell yn y rhyfel gartref. Ail adeiladwyd yn yr oes Victoria. Ar wan, mae'n gwesty cran. Dyma siop Elfair. Mae siop nice. Siop Cymraeg Rhuthun. Mae'n hi'n gwerthu CDs, llyfrau, anrhegion, a mae'n lle braf i gael sgwrs. Adeiladwyd y carchar ym 1866. Mae'n debyg yn ei stael i garchar Pentonville. Mae'n carchar yn amgueddfa rwan. Ar un adeg, roedd na 60 tafarn yn Rhuthun. Dyma un ohonyn nhw, Ysbryd Eagle, sy'n siop lyfrau heddiw. Da ni wedi gorffen ein taith a da ni'n mynd am baned i siop 9, lle gaeth yr anthem genedlaethol ei brintio am y tro gyntaf o 1860. Da ni wedi wneud dim ond taith bach. Wrth gwrs mae yna lawer mwy i weld yma. Dewch chi am weld y dref a darganfod Rhuthun eich hun.